Acuɣer anda teɛreq supprimer? Ur tt-supprimer ara, nekki ur tt-supprimiɣ ara. Yella désactivé, ama d lkunt Instagram, Facebook, neɣ TikTok, et cetera. Désactiver au lieu de supprimer. Ass-agi ad wen-d-sekneɣ akka ad désactivem lkunt Instagram, par la suite, mbeɛd ad d-nernu wiyaḍ-nni. Ayaw yid-i. Donc ad nruḥ ad nekcem ar Instagram. Ad nekcem ar profil, puis ad nekcem les trois points iwsawen à droite. Espace compte. Dagi ad nruḥ informations personnelles. Puis propriété et contrôle du compte. Désactiver ou suppression. Dagi ad sélectionnim lkunt ara désactivim neɣ ara supprimim. Bon, je vais choisir akkagi par exemple. Ad wen-d-yefk deux propositions, désactiver le compte ou supprimer le compte. Kunwi, à mon avis, un conseil ara wen-d-fkeɣ, ad désactivim le compte au lieu de le supprimer. Continuer. Et voilà.